saada nii-öelda ägevamad pildid kohe algusest kätte, kui me lõpupoole, kui nii-öelda võitja hakkab selguma, siis on mul nii-öelda need laajalus pildid olemas ja ma saan nii-öelda platsi pealt võtta ole või sellised nii-öelda emotsionaalsed pildid kätte. Aga noh, vahepeal, kui käid siin otsid seda õige kohta, kus laajale pääsed, ega eksid vahepeal ära ka ja ega mul kogu aega meelde ei tule ka, kus täpselt minna, aga vähemalt ma jõudsin õige kohani ja lähen nii-öelda nüüd laaja alla ja... Jõudsin siia laaja alla ära, et ega siia väga kerge tulla ei ole. Ja üks kõige tobedamaid asju, mis ma siin üldse nii-öelda siin laajal olles on see, et kardad seda, et midagi alla kukub. Et siin on nagu väga palju asju, mis siin võib nii-öelda valesti minna ja alla kukuda, aga lihtsalt, et olen ettevaatlik. Vaatan, et midagi nii-öelda kaotse ei läheks, et kõik oleks ilusti rihmadega kinni. Ja ise vaatan ka, et ma oleks nii-öelda õige koha peal, et jumala eest kuhugile nii-öelda mingisugune asi ei kuku võistlus platsi peale või midagi sellist. Et see on nagu kõige tobedam asi, mis üldse juhtuda võib siin. Üleval on nagu väga tugev lärm ja ma täna nagu unustasin isegi omal kõrvatropid koju, kuna polnud tükk aega nagu käinud nagu võrkpallivõistlusel ja võrguvõistlusel on need trummarid, kes seal all on nagu bändid nii-öelda, need ikka tekitavad ikka väga kõva lärmi ja see on üks häirivamaid asju, mis on ja kuna kõige tobedam asju, mis on see, et on just täpselt selle pressi nii-öelda pressi nagu selja taga, et see kogu see lärm tuleb meile otse kõrna. Ja kui kõrvad roppe ei ole, see võimatu olla. Pärast kui kõrvad vilisevad, kui siit ära tuleb, kui see on ikka meeletu lärm. Pildistamise trikkide puhul on veel üks kift asi, mis siin on, kui ülevalt pildistad alla. Siin on need lambid ka, kõik näitavad ülevalt alla otse. Ja võid pildistada sükkene 2-3 aastat isegi kõrgemalt. Et mina keerasin näiteks oma säri aja, keerasin 800 pealt 1000 peale ja avamis ennem oli 3-2, nüüd on 4. Aga iso jätsin samaks, et nagu noh, sükkest... Noh, 3 aastat ongi nii-öelda, mida said nagu nõksu nii-öelda ära keerata, et pildi parema, teravama ja täpsema kätte saada. Üks sõike huvitav põhjus, mille pärast ma valisin ülevalt tulemise pildistamise või üleval pildistamise, on hästi lihtne põhjus, et kui all oled, siis on võrkpallis kõige raskem pildistada läbi võrgu, sellepärast, et see kaamera kipub fokusseerima võrgu peale ja sa ei saa seda nii-öelda... Seda, kes see võrgu tagant nagu lööb, et tema on nagu alati sinu poole näoga ja tema ei jää nagu nii-öelda nagu teravalt pildi peale. Kas jääb võrk või siis vastas meeskonna nii-öelda meeskoma nii-öelda kukla tagant, et see ei ole nagu niisugune nagu hea pilt. Et, siit on nagu väga hea lihtne pildistada, et puudub võrk ja läks nüüd teine kolmandik mäi lahti, et ma hakkan edasi pildistama. Võrgus on meil üks niisugune hästi pull asi, et kui sa arvad, et nii-öelda vaatad, et nagu ta nüüd hakkab nagu lööma, mõtled, et vajut päästik tuleb, siis selleks hetkeks, kui mina juba nagu päästikul vajutel, olen tüüp ära löönud, et väga palju pilti tuleb selliseks, kus on nagu pall minema löödud ja pildi peal palli polegi, et see on nagu tegelikult nagu pildi suhtes on see niisugune nagu pilt. Milline meeskond ees on, seda pole mul nagu õrne aimugi, et see kõik see nagu naljakam asja on see, et vahel nii-öelda nagu mängu lõpus siin üleval olles ei tea nii-öelda, kes on ees, kes on järgi, keda või millist meeskonda pildistama peaks ja pildistad võib-olla äkki vale meeskonda. Tutsun ka kaamerat, millega ma pildistan, on Canon 1D1 Mark II. Ees on 7200 ja mis see põhjus, mille pärast ma sellega pildistan, on väga lihtne. Tegelikult on olemas siin külje peal pipi. Sellega ma saadan siit ilusasti pildid minema ja sellist spordi reportaadi on nagu 14 sekundis on nagu väga hea ja oi, kus on kisa. See 14 sekundis on nagu väga hea, mis ta pildistab, aga kuna siin on nagu lambid, mis on nagu üsnaagi väga vanad ja neil on olemas see, noh, nii-öelda flickering või siin on olemas, siis Canonil on olemas anti-flickering, mis nii-öelda võtab selle lampide kustumise ja põlemise ära, aga
kuna ta jälgib seda ja mõtleb seda, siis tegelikult ta pildistab nagu 14 sekundit, vaid ma arvan, et ta jääb sinna tükene 11-12 sinna kanti, et vahepeal tunneb, et nagu ta peaks tegema pilti, aga ei jättis nagu väikese pausi sisse, et see on nagu tükene asi, mis on mõnes mõttes on hea, aga samas on nagu ka natukene nagu halb, et sul jääb mingisugune hetk võibolla nagu nii perfektselt saamata, aga samas selle pildi nagu heledus, värvid ja kõik see on nagu täpselt läheb järjest nagu üks ühel, et ei ole sellist asja, et mul üks pilt on roheline, teine lilla, et kõik on ilusti valge ja sellest pildi koha pealt ei saa mitte midagi öelda, et oleks nagu kehv või halb või et ei saaks seda kasutada, et suurepärasemaid või kaamerad, millega sellises nagu Saku suurallis või spordihallides üldse pildistada. Selline on vaade siit ülevalt, et ventilatsioonitorud, kõiksugused sellised metallkonstruktsioonid. All on siis see nii-öelda võrguvõistlus ja seekord on saal tehtud pooleks ja isegi kusjuures üleval ei olegi nii palav kui tavaliselt kossu mängu ajal, kui terve saal on kasutuses. Aga seekord on siin Eesti võrkpall 100 ja peale seda nii-öelda võistlus toimub ka siis sellise väikene selline pankett või sellise pidulik vastuvõtt, kus on isegi ma arvan, et peaks isegi võibolla ülikonna selga ajama. Aga eks seda näib pärast seda, kui see mäng läbi on ja siis saab näha, mis siin toimub. Oo, seal on isegi fotosein taga kaugel. Nii, nüüd sai seal üleval ära käidud ja kui te küsite, et mis seis on nagu siis, kui spordifotograafile kohaselt ütleb ma, et ega ma ei teagi, et ma peale teis game'i seis võib olla kas 2-0, 1-1, et esimese game'i võitis muidugi Saarema, et selles suhtes äkki Saarema on 2-0 ees, võibolla on viik, ei tea, selles suhtes lähme alla vaatame skoori, et nüüd läheb ka nii-öelda skoori ka ära, et selles suhtes on nagu sellene, võiks öelda küll, et äge, et olla spordifotograaf ja teada kõike, mis spordis toimub. Tegelikult, kui tööd teed, siis teab mitte midagi, mis toimub. Iga kord, kui ma tööd teen, alati mul läheb midagi valesti, vaata kohe, mis mul praegult valesti läks. Emotsioonid on täiesti laes selles suhtes, et enam ei saa olla. See pingeline viienda game'i lõpp oli ka. Käsi mikril said akud tühjaks ja algul tekkis kõva paanika, et mis ma nüüd teen. Aga siis nägin Gunnari käes diktofoni, võtsin tema diktofoni, salvestasin enda diktofoni ümber ja päästsin video. Emotsioonid on täiesti laes selles suhtes, et enam ei saa olla. See pingeline viienda game'i lõpp oli ka. Hea oli kuulda, et enda käsi mikrofoni heli on väga hea. Ja see heli, mis nii-öelda tuli käsi diktofonist, ei olnud nii hea, aga selle eeski sai video päästetud. Kui see aastaga lumimaa tuleb, siis pildistame ka mõnda talispordiüritust. Kindlasti ma toon teieni ka veel mõningad muud spordiüritused, meelelahutuse ja ka räägin ka nii-öelda, mis tehnika mul on, mida ma kasutan, milleks ma kasutan ja kõike põnevat veel, mis mul nii-öelda fotokotis ka jagub.